Yon, mga padi, mga madi, maariya naman kita, mga padi, mga madi, sin bubo trap. Bubo trap na pangpusit lumot, pangkanoos. Tapos, mga padi, mga madi, an ipapaon ta sini bunay, bunay san kanoos, mismo an bunay ninda, mao an ipapaon ta para magsulod an kanoos, an pusit lumot. Tapos, mga padi, mga madi, babalikan ta na lang ini pagkaaga. Pagkaaga ngani, mga padi, mga madi, binalikan ta na. Kaya lang, medyo malain an panahon, medyo mabalod-balod, mahangin-hangin, kay malain an panahon, kay may bagyo. May bagyo sa iba na lugar, kaya an epekto didi sa Bulan, Sorsogon, habagat. Pagkairog sini nababalod, minsan maluya man manulod an kanoos, an pusit lumot, kay nayuyugyog an bubo trap, lalo kung gilid lang. Pag-abot ngani, mga padi, mga madi, sa tungod san bubo trap, binuso ta na, riparohon ta na an bubo trap kun may sulod man. Medyo malubog-lubog na ngani an dagat, mga padi, mga madi, nan mahiwag na an mga lumot. Dahil ngani, mga padi, medyo mabalod-balod, kaya nayuyugyog na an bubo trap ta. Kaya maluya an sulod san bubo trap ta, mga padi, mga madi, saro lang na kanoos an nagsulod sa bubo trap ta. Yon ngani, mga padi, ho, nangitom na ninta na. Binatak ta na ngani, mga padi, mga madi, an bubo trap. Kaya lang, maluya talaga an sulod, mga padi, mga madi, saro lang an sulod na kanoos. San nakaagi lugod, mga padi, mga madi, na adlaw, mayad an panulod san kanoos, palibasa, kalmada, an sulod, tulo na bilog na daragko na kanoos na pusit lumot. Niyan, an sulod, mga padi, mga madi, saro lang na bilog na kanoos. Irog talaga sini an paglawod, minsan daghan, minsan maluya. Wara na sin maraming salita, mga padi, mga madi, wara na sin daghan na istorya, lutoon ta na ini na kanoos. Prituhon ta lang ini na pusit lumot para may pangsuda naman kita sa bahaw. Pakalipas ng ilang minuto, binaliktad ta na. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay luto na. Madalion maluto, palibasa, mauragon an lutoan ta. Yon, mga padi, mga madi, yadi na an kanoos ta, yadi na an sawsawan ta, nan yadi na an bahaw ta. Yon, kaon kamo, mga padi, mga madi. Dan. Di na hulbot. Sawsaw ta. Parikpik, mga padi, mga madi. Tada kun masiram an parikpik. Siram san parikpik. Yan. The best.